তেতিয়া সেই স্ট্ৰাকচাৰ্ছবোৰক কি বুলি কোৱা হয় মৰ্ফোলজি ৰাইট এনাটমি অফ ফ্লাৱাৰিং প্লান্টছ এনজিওস্পাৰ্মছ বুলি কওঁ এনাটমি অফ ফ্লাৱাৰিং প্লান্টছ প্লান্টৰ লিফটো ভিতৰৰ পৰা কেনেকুৱা হয় Hi, hello, good morning, good afternoon, good evening, namaskar. কি খবৰ সকলোৰে মই সিমৰন মেম আৰু আজি তোমালোকলৈ লৈ আহিছো এটা anatomy chapterৰ এটা সৰু টপিক ঠিক আছে So first of all যেতিয়া আমি পঢ়িম anatomy of flowering plants যোনটো আমাৰ ক্লাস 11 NEET-ত আছে so তোমালোকে ফাৰ্স্ট জানিব লাগিব what is anatomy right so anatomy বুলি যেতিয়া আমি কম তো কি হ'ব anatomy যিকোনো অৰ্গানিজমৰ either it be plants or animals যেতিয়া সেই অৰ্গানিজমটোৰ ইন্টাৰনাল স্ট্ৰাকচাৰ্ছবোৰ আমি ধুনিয়াকৈ ষ্টাডি কৰো তেতিয়া সেই পাৰ্টটো কি বুলি কোৱা হয় anatomy right similar to morphology কি হয় morphology যেতিয়া আমি যিকোনো এটা অৰ্গানিজমৰ suppose plantsৰ যেতিয়া external structureবোৰ ষ্টাডি কৰো তেতিয়া সেই স্ট্ৰাকচাৰ্ছবোৰ কি বুলি কোৱা হয় morphology right so anatomy আমি কি বুলি লিখিম যে study of internal structures right তাৰ পিছত আমাৰ আছে এই চ্যাপ্টাৰটোত anatomy of flowering plants কিহৰ anatomy আমি কৰি আছো flowering plantsৰ so flowering plants বুলি যেতিয়া কও flowering plantsক ৰেফাৰ কৰাৰ কাৰণে এটা টাৰ্মিনোলজি আছে সেই টাৰ্মিনোলজিটো কি হয় জানানে flowering plantsক আমি angiosperms বুলি কও So, a angiosperms to basically amar duta dhoroner thake. Eta hol monocot and second one is your dicot. All right? So, anatomy of flowering plants chapter 2 but topic 2 ami je eta plant flowering plants that means angiosperm or plant or leaf to bhitoror pora kenekwa hoy root to bhitorer pora kenekwa hoy stems to bhitorer pora kenekwa hoy ta organization ki hoy kebor study korim suppose like tissue eta ase thik ase leaf eta tissue arrangement to kenekwa hoy epidermis juntu ase hetu kenekwa hoy cell wall to thick hoy na thin hoy tar deposition ki hoy everything internally ziman bostu ase soboke ami in detail study koru kot anatomy of flowering plants all right so ekhini asil basic bostu je anatomy ki hoy flowering plants কেটা ধৰণৰ থাকে ওকে সো নেক্সট আমি কি কৰিম সো এইটো এটা ধুনিয়া পিকচাৰ ৰাইট এটো কি হয় এইটো এটা ধুনিয়া আমাৰ প্লান্ট আছে এই প্লান্টটো ক'ত আছে এইটো কোৱা হয় কি সাবস্ট্ৰেটাম ৰাইট এটো টব হয় যত আমাৰ কি আছে স্যান্ড আছে সয়েল আছে স্টোনস আছে ৰকস আছে সো এভৰিথিং ইজ মেকিং ইট আ সাবস্ট্ৰেটাম সো এই প্লান্ট যোনটো আছে প্লান্টৰ সোৱা এই লিফ পাৰ্ট এইটো whole plant or stem part এইখিনি whole root part and these are the flowers and the buds right but আমি নিজৰ চকুৰে জাস্ট এইখিনি চাব পাৰিছো যে এই বস্তুটো কি হয় লিফ হয় এইটো আমাৰ ফ্লাৱাৰ্স হয় এই পাৰ্টটো আমাৰ স্টেম হয় এইখিনি ৰুটস হয় these are what external structures তাৰ মানে মৰ্ফোলজি খিনি ক'ব পাৰিছো but যদি মই তোমালোকক খুধো যে এই প্লান্টৰ ঠিক আছে এই লিফ টুৰ ভিতৰত কি আছে তোমালোকে ক'ব পাৰিবানে so by using your naked eye can you tell me that what is the things present inside this leaf inside this stem inside this root no so আমি কেনেকে ক'ব পাৰিম যে এই লিফ টুৰ ভিতৰত কি আছে আমি কি কৰিলো লিফটোৰ এটা পোৰশন ললো পোৰশনটো কাট কৰিলো ললো দেন আমি এটা স্লাইডত পুট কৰি পিনে মাইক্ৰোস্কোপত দিলো যেতিয়া আমি মাইক্ৰোস্কোপত দি মাইক্ৰোস্কোপত আমি ধুনিয়াকে অবজাৰ্ভ কৰিব পাৰিম এই লিফটোৰ ভিতৰত কি আছে লাইক সো লিফ এনাটমি বুলি যেতিয়া কম লিফ এনাটমিত কি হ'ব লিফৰ সাপোজ এটা পাৰ্ট আমি কাটিলো কেনেকে ডাইসেক্ট কৰিলো ৰাইট ডাইসেক্ট কৰাৰ পিছত আমি স্লাইডত দিলো দিপনে মাইক্ৰোস্কোপত অবজাৰ্ভ কৰোতে আমি কি পালো সাপোজ কিউটিকল আছে আপাৰ এপিডাৰ্মিস আছে পেলিসেড আছে মেসোফিল সেলস আছে স্পঞ্জি সেলস আছে দেন জাইলেম আছে ফ্লোয়েম আছে ৰাইট লোৱাৰ এপিডাৰ্মিস আছে each and everything starting from the upper epidermis to the lower epidermis যেতিয়া আমি মাইক্ৰোস্কোপত ভিউ কৰিম তেতিয়াহে আমি দেখা পাম বা গম পাম যে লিফ টুৰ ভিতৰত কি আছে by using our eyes we cannot tell যে এটা লিফৰ ভিতৰত কি কম্পোনেন্টস প্ৰেজেন্ট আছে all right similarly যেতিয়া আমি ৰুটৰ এটা suppose স্টেমৰ এটা পোৰশন ললো স্টেমৰ পোৰশনটো লোৱাৰ পিছত স্টেমটা কাট কৰি পিনে এইটোক আমি কি কৰিলো স্লাইডত পুট কৰি মাইক্ৰোস্কোপত দিলো মাইক্ৰোস্কোপত দিয়া
ইয়াৰ পিছত ইন্টাৰনাল স্টেম স্ট্ৰাকচাৰ চাব পাৰিম যে স্টেমৰ ভিতৰত কি আছে জাইলেম কোড ফ্লোএম কোড জাইলেম কেনেকুৱা হয় ওপেন হয় ক্লোজড হয় পিচ কি হয় এপিডাৰ্মিস কোড আছে কেম্বিয়াম কোড আছে কৰ্টেক্স কোড আছে every detailed components present in the inside that stem we can know it how by using the microscope after that similar case আমি কি কৰিব পাৰো root এটা কাটিলো rootৰ portion এটা ললো লৈ পিনে যেতিয়া আমি মাইক্ৰোস্কোপত চাম phloem vascular cambium endodermis root hair cuticle epidermis each and every component present in our root we can be able to observe it all right so এইটো কি বুলি কোৱা হয় এইটো কোৱা হয় আমাৰ studying the anatomy of a plant after that see tissues আমি সৰুৰে পৰা class 8 9 10 ৰ পৰা cell কি হয় tissues কি হয় পঢ়ি আইছো right very basic thing but tissues যেতিয়া কো এতিয়া তোমালোকক বুজাবলে very simple language ত মনত ৰাখিবা যে tissues are groups of cells which have common function and common origin ঠিক আছে for right now just remember tissues are group of cells which have common origin and function ঠিক আছে তাৰ ওপৰত তোমালোকে মেইনলি মনত ৰাখিব লাগিব যে tissues are groups of cells মানে বহুত কেইটা cells wait okay it is not visible right this color let me use yellow color so বহুত কেইটা cells ঠিক আছে বহুত কেইটা cells এইবোৰ suppose cells মানি লোৱা এই cells বোৰ মিলি পিনে কি হৈ আছে এটা tissue হৈ আছে ঠিক আছে multiple cells are formed multiple cells together they are making one tissue so types of plant tissue এতিয়া আমাৰ types of plant tissue বুলি যেতিয়া কম plant tissue কিমানটা types হ'ব পাৰে plant tissue generally they are of two types okay one is our meristematic tissue another one is a permanent tissue যেতিয়া আমি কো meristematic tissue what does it mean meristematic tissue that means the cells have the capability to divide যেতিয়া cell কি হ'ব suppose এইটো এটা cell ঠিক আছে এই cellটো যেতিয়া এটা cellৰ পৰা দুটা cell হ'ল দুটাৰ পৰা চাৰিটা হ'ল চাৰিটাৰ পৰা ছয়টা হ'ল ছয়টাৰ পৰা আঠটা হ'ল that means the cell are going to divide they have the capability to divide so that cells are known as the meristematic cells ইয়াতে so first আমি লিখিম ইয়াতে types of plant tissues they are of two types first one is your meristematic tissue meristematic second one is your permanent tissue all right so azir class ot ami ki korim mainly first ami meristematic tissue to bhalke pohim all right so meristematic tissue boli ami jetia kom okay meristematic tissue first moi ate dekhao meristematic tissue kenekwa type hoy so suppose এইটো এটা আমাৰ টিস্যু আছে ঠিক আছে এই টিস্যুটোৰ ভিতৰত আমাৰ cells থাকিব these are the cells এতিয়া এই সেলটোৰ যেতিয়া ডিভাইড কৰি পিনে দুটা সেল হ'ল এইটো আকু ডিভাইড কৰিব পাৰিলে এইটো আকু ডিভাইড কৰিব পাৰিলে these cells have the capability to divide after one they are becoming 2 2 to 4 মানে হতে ডিভাইড কৰিব পাৰি আছে ডিভাইড কৰি আছে that means what growth হৈ আছে যিমান ডিভাইড কৰিব টিস্যুটো ডাঙৰ হৈ যায় থাকিব ডাঙৰ হ'ব means they are growing right size ডাঙৰ হ'ব shape ডাঙৰ হ'ব position change হৈ যাব location change হৈ যাব that type of tissue is known as meristematic tissue but যেতিয়া আমি কো permanent tissue মানে কি হয় permanent ঠিক আছে যেনেকুৱা আছিল তেনেকুৱাই থাকিব they cannot grow they do not have the ability to divide suppose ইয়াতে তুমি এটা ট্যাটু বনালা ঠিক আছে মই ইয়াতে এনেকুৱা এটা ট্যাটু বনালো আজি এই ট্যাটুটো অহাকালি ঠিক আছে অহাকালি ট্যাটুটো ইয়াতে শিফট হ'ব নোৱাৰে আজি যদি ট্যাটুটো ইয়াতে বনাইছো it will be of the same size same shape and the same location it cannot change its position right that means it is permanent so similarly eta cell jeta permanent hobo he cell tur position location shape size everything will be similar okay jeneko asil tenekwai thakibo it cannot change that means growth no hobo tate so tumar ka bhabibo para je meristematic tissue growth hoy ase permanent tissue growth no hoy so permanent tissue kaam ki hobo jodi growth no hoy
প্লান্টছত অকল গ্ৰোথৰেতো কাম নহয় ন প্লান্টছত বহুত বেছি আৰু বেলেগ কাম আছে যেনেকে খানা বনাব লাগিব they have to make the food transport কৰিব লাগিব food store কৰিব লাগিব প্লান্টক strength দিব লাগিব প্লান্টক flexibility দিব লাগিব প্লান্টক durability দিব লাগিব oh my god lots of work are there so কি কৰে সেইবোৰ কাম কোনে কৰিব আমাৰ পার্মানেন্ট টিস্যু কৰিব বাকি যোনটো প্লান্টৰ সাইজ শেপ লোকেশন ইনক্ৰিজিং লেন্থ ইনক্ৰিজিং ডায়ামিটাৰ এভৰিথিং কোনে কৰিব আমাৰ মেৰিষ্টেমেটিক টিস্যু কৰিব all right so meristematic tissue we have basically of 3 types কিমান টাইপৰ meristematic tissue meristematic tissue will be of generally 3 types কি থাকিব সোয়া first one will be your intercalary first one will be your apical meristem second one will be your lateral meristem I will be explaining it one by one and third one will be your intercalary meristem okay so first thing you have to remember the names that যেতিয়া আমি meristematic tissue বুলি কম apical meristem lateral meristem and intercalary meristem there are 3 types of meristematic tissues found in a plant after that here we don't have the space so I will explain it here okay apical meristem বুলি আমি যেতিয়া কম ঠিক আছে what is apical meristem apical so apical মানে কি apex মানে tip এতিয়া suppose এইটো এটা plant হয় আমাৰ ঠিক আছে মানি লোৱা plant ইয়াতে আমি বনাই আছো suppose this is a plant part okay now this is the plant tip this is also a plant tip right upper tip and lower tip so this is suppose the shoot part this is suppose the root part ঠিক আছে so apical meristem বুলি যেতিয়া কম তাৰ মানে এই যোনটো shoot partত কিছুমান এনেকুৱাজ meristems থাকিব এনেকুৱা tissues থাকিব যোনে কি কৰিব এই shoot টোক দীঘল হ'বলে for increasing its length it will help similarly rootor partতো এনেকুৱা কিছুমান tissues থাকিব যোনে কি কৰিব এই root টো increase হ'বলৈ help কৰিব ঠিক আছে increase মানে কি length বোৰ বাঢ়ি যাব ঠিক আছে so these are known as shoot apical meristem because etu uporot ase shooter partot ase and this is the root apical meristem because etu rooter tolot ase means plantor tolot ase thik ase shoot apical meristem and root apical meristem etu ki kori ase plantor height to borhai ase this is increasing the length of the plant that means what this is known as the primary growth thik ase plantor primary growth hoy ase plantor height increase hoy ase so apical meristem boli ami jetia kom it is of 2 types one is your shoot apical meristem another one is your root apical meristem all right then we have the lateral meristem jetia tomaloke gom paba lateral mane ki lateral mane hol sideways suppose a to eta plant a to eta side so this is the lateral part right so lateral meristem ot ki hobo tomaloke suppose for example a picture to swa এই পিকচাৰটো দেখিছানে এটা গছ আছে ইমান উখ এটা গছ আছে ইমান খকত right so এই যোনটো plant আছে এটো ইমান দীঘল হৈছে because of what because of the apical meristem এই plantor height to বঢ়াই দিছে shoot apical meristem and root apical meristem but এই plantor সোয়াচোন height to কম আছে but plantor diameter to চাইছানে এই যোনটো lateral part these are the lateral parts ইমান খকত হৈ গৈছে why because of the activity of the lateral meristem so এই lateral meristem to কিহৰ কাৰণে হৈছে এই plant to ইমান খকত কিহৰ কাৰণে হৈছে কোৱা because a lateral meristem juntu ase etu ki kore amar plant or girth means what girth that means diameter lateral ways or side ways or jetia eta plant or length diameter to bahi jabo tetia etu ki boli kohobo girth boli kohobo increase in girth so plant or jetia side ways or girth bahi jay because of whom lateral meristem so etu ki hobo secondary growth ঠিক আছে so lateral meristem is of 2 types কি হয় it is number A vascular cambium
Second will be your cork cambium. Okay, vascular cambium and cork cambium kihor hoise lateral meristem hoise. All right, after that we have intercalary meristem. So intercalary meristem tomaloke ki kora eta star logai dia, because star kyo, because conditions applied. Intercalary meristem boli koise. Intercalary meristem kokolu plants hote pua na jay. It can be found in very limited plants like grasses of poa, monocots like sugarcane, maize, bamboo, wheat, rice, etc. etc. Jiman monocots ase লগতে গ্ৰাছত পোৱা যায় ঠিক আছে এই ইন্টাৰক্যালাৰী মেৰিস্টেম ইন্টাৰ দ্যাট মিন্স হোৱাট মিডলত লাইক তোমালোকে শুনিছা চাগে লাইক ইন্টাৰ স্কুল কম্পিটিশ্যন হয় ইন্টাৰ হাউচ কম্পিটিশ্যন হয় ৰাইট স্কুলবোৰত সো ইন্টাৰ দ্যাট মিন্স বিটুইন কাৰোবাৰ মাজত সো এই ইন্টাৰক্যালাৰী মেৰিস্টেমটো ঠিক আছে এই ইন্টাৰক্যালাৰী মেৰিস্টেমটো কি কৰিব পাৰে গ্ৰাছেছৰ নোটছৰ এৰিয়াত কিছুমান intercalary meristem thake june ki kore eta plants or length to borhai de that means it is involved in the primary growth of the plant thik ase so apart from that it is also involved in what it is also involved in regeneration of grass suppose eta grazing hoise thik ase a cattle has grazed the grass so grass to ki hoy gol bhangi gol destroy hoy gol so he grass to ako regenerate koribole kune help kore amar intercalary meristem help kore all right so amar ki palu ami types of meristematic tissue apical meristem lateral meristem and intercalary meristem so apical meristem and intercalary meristem they are involved in the primary growth. That means it increases the length of the plant, and lateral meristem it is involved in the increasing the sideways diameter of the plant. Okay, this image you have understand. Now question discussion. Okay, so meristematic tissue topic 2 oporot aji ami ki porhilu questions ketaman discuss korisu. First one will be your tissues are classified into two main groups. Tissues moi koisilo that tissues are of two types. One is your meristematic tissue, another one is your permanent tissue. So tissues jotia ami kom je based on what tissues are classified into two main groups meristematic and permanent based on a tissues of the meristematic korise ba permanent korise kihor uporot based kori pine ei duta types of bhogwa hoise swa. First one is your position and location, then function, position and location, then whether the cells being formed are capable of dividing or not. Yes, meristematic tissue ki hoy meristematic tissue the cells are able to divide, but permanent tissue ki hoy jenekwa cells asile tenekwai thakibo they do not have the capability to divide. So our right options will be your option 3. After that we have which meristem helps in increasing girth. Girth mane ki bole koisilo girth means diameter. Diameter mane ki hoy lateral or sideways. Lateral, so lateral or sideways increase. Sideways increase. So etu kune korisile amar lateral meristem e korisile hoy na nai lateral means sideways. After that we have what is primarily responsible for the regeneration of damaged grass after grazing. Tar mane eta grass ase cattle graze korise tar pisot grass to destroy hoy gol grass destroy howa pisot grass e regenerate koribole pare so kihor karone ba kuntu enekwa cellor activity karone amar ei grass to ki koribo pare regenerate koribo pare swa option apical meristem lateral meristem intercalary meristem and secondary meristem intercalary meristem bole koisilu je ki hoy cattle to graze korile but the grass can regenerate because of the activity of our intercalary meristem which is also involved in the primary growth of the plant, right? So thank you. Ajir karone amar ei horu topic tur pura ekhini discussion asile. Similar topics or karone tumaloke amar Academy NEET YouTube channel to follow koriba. Thank you so much.